Mientras tanto cu mi tras e diferente autoridadnan di turismo y tambe portuario, manera Aruba Ports Authority a conversa cu diferente partnersnan n'e booth di ABC. Nos a conversa cu señor Mark Figueroa, director di Aruba Ports Authority, mirando cu nan ta un di e motornan grandi, un di e motornan principal pa loke ta trata industria aki y asina nos a conversa pa sa kico ta nobo, con a bay e aña aki cu e presencia di Aruba Aki nan na Seatrade Conference na Miami Beach Convention Center. Nos por a comprende cu e ta un tin casi 14.000 participante e aña aki of registracion y di cual casi 3.000 cruise ejecutivonan tambe. Entonces seguramente un siman sumamente importante pa e industria crucero y tambe e parti importante ta topa cu otro coleganan den e industria, hiba conversacionnan, e netwerk. Kiko por hasi, kiko bo ta siña di otro tambe i kiko ta e oportunidatnan. I ai mi ta kere un di e topikonan tambe ta ku hopi otro islanan tambe ta mira òf e industria tambe no ta e e kresementu. I manera semper nos ta indiká nos ta buskando e oportunidatnan unda nos por ya nos ke trese e balansi no. Nos tambe nos sa ku na na apa òf na Aruba nos den high season nos ta na nos kapasidat tambe kaba. Nos a crea otro oportunidadnan. E demanda pa Aruba ta keda halto y pero mi ta kere cu nos por traha conhuntamente y especialmente cu nos rumannan isla, nos hermana isla Corsou, unda nos a hiba conversacionnan con nos por colabora y tambe tuma e mesun pasonan conhuntamente pa asina trece e balans. Mi tin cu bisa si Aruba manera mi indica e demanda ta keda halto. Pa Royal Caribbean y Carnival Aruba cu Corsou ta un di e key destination pa nan itinerario. Dus ki decisionnan cu nos tuma nan kier tambe ta participe pa nan por yuda pensa tambe cu nos. Si e ta bin den ultimo añanan e spend per passenger ta creciendo. Mi tin cu bisa si e importancia tambe ta cu nos tin cu compara manera nos ta bisa apel cu apel. Dus e spend bo tin cu wak tambe den su tal taya. Kon bo ta break it down? Bera por ta nan ta kompar'é ku otro tipo di turismo, pero esun di krusero tòg bo tin ku wak kiko e impakto ta direktamente ku tur esenan. Dus e ta unu ku ta kresiendo. I ku nan ta keda un par di ora so. Den, korekto. I mi ta kere esei ta algu ku nos ke sigui enfoká riba dje i esei ta pone konsentrashon riba e low volume, high value impact. Dus ku esei ta loke ku nos kier tòg sigui ku e strategia ei. E demanda pa luxury cruise lines ta keda grandi pa Aruba y nos ta sigui den contacto. Des mañana nos tin diferente reunionnan cu diferente lineanan crucero adicional. Dus ban wak y scucha di nan tambe, no? Kico ta bayendo bon, kico nos por miho y semper e colaboracion ta importante pa nos. Tabata señor Mark Figueroa di Aruba Ports Authority kende na final di e conversacion a confirma nos cu e fin di siman aki tin bon noticia den nos puerto di Oranjestad, mirando cu tin tres barco nobo cu, bueno, e caso aki ta bay tin nan first port, prome biaha cu nan ta drenta e port di Aruba, ke ben seguramente den fin di siman tira un bista pa asina ki nos yama e barconan aki bon bini. For di Miami Beach Convention Center, ami ta Mark Benson Dance pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.